Hah? Manyo? Hah? Manyo? Oh iyo, ketek. Tangkok, tangkok. Di sana kita mencoba menangkap anak babi hutannya. Aduh. Ini sanak. Kita menangkap anak babi hutan, ya. Nih. Jantan. Aduh. Jantan dah. Sepertinya lahirnya malam tadi, sepertinya, sanak. Jadi, kecil banget. Tunggu dah, Kis. Tenang, tenang. Diam. Jadi, tadi sanak, anjing Dakis mendapatkan anak babi hutan tadi di sana. Dan terus dibunuhnya satu, dan satu lagi nih kedapatan oleh saya. Dan kami mencoba untuk menyelamatkannya. Akhirnya tidak dibunuh ya, sanak. Dipelihara. Aduh. Curam juga ya, sanak. Kita tutup sama di atas, sanak. Biar nggak kelihatan sama anjing pemburu. Pai, tapi aja lai. Jadi, dua ekor sanak. Kami, ya, jadi. Weh, kok beda dah? Samo. Hah? Samo. Samo ya? Ada lain tak? Ada ke situ? Hah? Eh, baca caro ya? Selama ini dia tah. Jangan cigok anjing kamari. Jangan cigok anjing kamari, pengono ko. Sama di atas lah dah. Ciko. Ciko, ciko. Aduh, kali ini kita beruntung dapat dua ekor babi yang masih kecil. Ha. Hah? Weh, ndak juo bawa pulang ko. Aduh. Tunggu di atas ko. Ah, ciko. Lari ko dah. Ndak je, ndak. Hah? Ndak kancang lari. Ndak kancang lari. Mangik, mangiknyo. Hah? Terus tu tadi, ah. Celopen, celopen dulu lah. Babinyo lucu-lucu. Aduh. Babinyo lucu-lucu. Aduh, aduh. Oh, memekik dia. Ha, memekik dia. Ha. Terpekik. Terpekik dia. Ha. Aduh. Aduh, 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 aduh. Ibu-ibu ya. Alah. Nak kau bayang dia datang dah. Hah? Mati ciek. Mati ciek. Tigo tu bagantuang sudah dia. Iya. Bawa pulang aja ni bunuh. Godangan dah. Hah? Acara. Kita bungkus. Kali ini Ntar sanak kami tu menyelamatkan anak babi hutan. Salah buat babi. Alah. Bersama Jaka Parbi, kita dapat anak babi dua ekor. Masih hidup, kita bungkus ya, kita pakai. Nah, tidur. Selamatkan sanak. Aduh, lepas. Dah ugu dah, dah ucik. Hah? Lama mati ko. Bentar, bentar. Kaduo tu. Iya. Saya sapu kaki ko. Indak. Ah, caro. Hah? Ayo, masuk kita. Ya, anjing saya sudah menas-nas. Ini lampu, Bang. Lain, lain. Hah? Nang gigik, Bang. Indak, indak gigik. Bangku lagi sarang. Jadi, sanak, kami mencoba memasukkan anak babi tadi ke dalam tas, diselamatkan sama Dakis. Ya. Aduh. Lu nak tercampak, kira dah. Indak, indak. Hah? Indak. Jalan dulu. Ah, kasih duo ngu, buat jalan sekarang. Ciek tu kosong. Yo. Apo, bro? Cuma tigo nak ni. Tigo. Jadi, sanak sahobi, jadi perburuan kami kali ini mantap. Buat Bang Andi, Dan udah mati satu ekor. Jadi ternaknya udah mendapatkan, alhamdulillah, udah mendapatkan anak babi tadi. Dapat tiga ekor babi. Yang Yang satu udah Yang satu udah mati, yang dua selamat dikantongin dalam tas, dipelihara. Eh, lopeh dek dah. Hah? Lopeh dek. Baru apo? Bungkuih bantuak apo, baca tu, eh? Baca tu, apo? Iya, bisa. Pak Ben, jangan tu. Ah, yang siku lah tenang ni. Lah banyak injang kamari dah. Iyo lah. Ni tabambau napo di ni? Dipirik langsung dalam apo yang ayuk tagak tu tajuak rekis yo. Lari sakali yo. Tampek ilang lo. Kau mah cici di. Mah apo di? Di situ jadi cari dulu. Cari je. Yo. Nah, tas apo kan? Wah. Bisa dalam tu. Iyo. Bacaro. Kau lai cek kau tenang aja. Lai tas, lai tas cek ni kawan. Ndak, kalau lai ndak bagai, nak simpan situ, kus je. Kuat tanangannyo. Hah? Mambaok anjiang kawan, Pak? Betul kan? Hah? Bacaro. Yang mati di? Bagantuang su di nak? Tu tagantuang su. Atau sandang, kawan. Koben di pinggang, kawan. Ndak, koben selempang. Pacaro ya. Halo. Kecil tu. Kecil tu. Kecil tu. Sampangan, sampangan, sampangan. Ya, iko dah jo lero. Wah, kula greget pajonyo. Bayi-bayi babi. Ha, tu selempang, kawan. Ko kawan sandang ko. Aro nyo ranak tas ya. Nyo babaliak mati ko. Palam lah apo, kawan? Ah, disalamaik miko dingan sampai jinak. Cik tu. Hah? Pegang tu. Ah, manggarik dia. Tenang. Jangan melasak-lasak aja. Hup, tenang. Caro, eh. Hah? Ite nasi memang duo. Jadi, Bang Andi, bangkisnya asik bermain sama anak babinya yang mati tadi bersama Ciko. Masih dalam tu kaduo, Pak? Ndak muek, ro. Lai muek, kalau muek, salah. Nah, itu togaknyo. Hah? Togaknyo. Itu tadi, Pak. Lari, cik. Eh, Jabrit. Ah, ni ya, makanan lo. Nak ubek. Mau ubek ni, sokon di godang. Iya, tapi kini gini. Apa caro? Nampak kawan ku niang dalamnyo. Sana. Eh, bro. Yup, kaki sangkut, cek. Mero tambah sampik masih dalam ko. Cik lu. Cik lu. Kubik ang lai. Tenang. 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 Jangan lasak-lasak. Tenang. Kan buah biaso jo. Iyo, buah biaso. Ah, sudah tu, tu sandang kan. Pendek ni. Pendek no, lain tak? Pendek no tu. Oh, salam ko dua. Sama. Nah, tu ah. Deh, resleting sulanyak. Sulanyak nak kapalo. Jangan deh tu, ah. Lari ko. Nak lari yo, tu. Arahnyo nak permainan. Permainan. Aqua. Pingku caro lai. Jadi, sanak, kami menyelamatkan anak babinya. Mati jo ko. Ndak kena sopik tu. Lah. Tanang kau, bro. Dah, ko sia ka diagiah namo lah. Arif. Eh, itu kurang aja dah. Hah? Pagi siang. Ah, pagi siang. Pagi ciek, siang ciek. Ah. Sore lu dapek lai. Sore lah mati. Mati, ya. Sore lah mati. Pagi siang. Jadi sanak, babi besar belum taragi, tapi anaknya udah dapat. Hiburan kita sekarang mantap lah. Jadi sanak bantu-bantu subscribe channel ini agar cepat berkembangnya dan dapat menembus sanak semua. Ah, ditangkok ko tu. Mas, bro. Pondok baiknya, bro. Ini onon. Ni istirahat dulu ya, sanak. Mantap, kawan. Mantap. Mantap. Jaka Channel. Gimana, Bang Kis? Mantap, Bang Kis. Hop. Bang Kis menyelamatkan anak babi yang mati tadi.